Labangso alamarjan nangtum chini tahai mate chininedet tahai. Kopisi kacharchong rinlo ma, nanglitum munthi tahai. Lapen kodak ahavar si labang lapuson kacharchong rin amohor keklang ma, lake nohok ta kali dormarli. Lake lakha 25 Nilip constituency mate Tarapung ahavar helo. Non lapuson det kali dormarli. Borpung mate Tarapung mate Nilip ahavar ke nonpu anta rat atum kesung kacheleng atovar nonpu anta me jok un-elang. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 74 plengdet aphi tame rat atum mate havar arat atum nonpu anta me labangso kacheleng atovar pen kesung jok un-elang. Labangso alamarjan along lake madu ta kali dormarli. Lake Tarapung Sarthe Rongphar arong amekar Andrew Bey achor Merdalin Killingpi helo. Alangli keso kemanghu akeso cholongloklo. Lasi se kachelang damji aphan pura gari motor kacheleng un-e ajok lapen tovar kanglit kangther pen ajok alangtum charchong nangkoklo.